Tua i pulak ding pen ei Pasian hong bawl Zo suan Zo tate Manipur gamah gentheih haksatna a tuakte a dingin lungngai-in thu ngen khawm in ah mapang khawm leng ut hang. Amau pen i vekpi in zong i zaksa tek mah bangin ah, Manipur State sungah a mimal a a tam pen Meiteite hi in ah, amau ahi zongin ah ei Zomite zong in a ten zawh sawt mahmah, pu le pa khang pan mah kiteng hi a, ahi zongin ah a mimal tamzawte in ah tawmkhat hong nuainet ciangin ah haksatna, bawlsiatna, sisan naisan luanna, innkhawng hong kihalsakin i Pasian biakna biakbuk khawng zong hong kisuksiatsakin a mimal a tawmzaw himhim hi ciangin kitang thei lo in ah Zo, Manipur gama om ahi i mipih i cipihte, i laigui zomte haksatna thuak uh ahih manin tua dingin thu ngen khawmin tua dingin ah galtai zong tampi tak om, inn kihal zong tampi tak om, bawlsiatna thuak zong tampi tak om ahih manin tuate a dingin huhna dingin ah tuni in ah sum dong nuam hi hang. Hehpihna tawh sum bawm, sumpi bawmte hi hang koih leu cin dente. A masa in ah Sia Pau Mung in ah Zomi Innkuan makaite hong laikhak hong sim masa leh ut hang. Senior Pastor le pawlpi makaite, Full Gospel Assembly International, Tulsa, OK. May kha ni 7, 2023. A thu, Manipur ah dongtuak mipihte ading huhngetna. Zahtak Reverend Dam Suan Mung le pawlpi mi khempeuh, a tunga thu tawh kisai-in tu laitakin India gam Manipur State ah buaina nakpi-in tunga i mipihte in simmawh bawlsiatna thuakin a si a mang le a liam a bai tampi om ahih manin nakpi-in dahpih, i dahpih hi. A dahhuai pen thu in san naisan luang tampi om a, i mipihte tampi in mual hong liamsan ta hi. Zosuan tate tenna khua tampi kihalsak ahih manin mipite lauthawngin khua 20 kim panin galtai tul tampi om uh hi. Tua banah a state sungah Meiteite in a tawm pen biakinn 40 kim haltum khin uh hi. Hih i minam sung buaina hangin buk nadingin inn le lote nusia-in nek le dawn ding nei lo a gilkial dangtak a dongtuak i sanggamte a gal panin i hih theih zahin huh ding hong zawn ung. Tua dingin thungetnate ah i phawk banah sum le pai i hih zawh zah tek tawh panpih in itna lakkhia ni. Pasian in a Tapa Jesu hong piakkhiatna tawh agape itna hong lahkhiat mah bangin ei thu um a taten i sanggamte pawlpi fund pan ahi zong, sumpi donsakna tawh ahi zong, citpiakna tawh ahi zongin kilawm na sak pen danun itna nong lahkhiat nadingun itna le veina lianpi tawh hong zawn ung. Huhna piak dan dingte, Zelle tawh khak nading cih zong om, ahih kei leh check tawh khak nading cih zong om inah, tuate ei kulkhol lo dingin ngaihsun inah hiah kidong ding ihih manin, hih tawh kisai dotnop a om leh a nuai-a phone number ahih kei leh email pan hong contact thei teh, phone number, Viber na zat leh hong text masa in, lungdam mahmah ei. ZIUSA Board and kipawlna tangin Nang Khan Dong, Executive Director, ZIUSA. Lungdam ei, i vekpi in dingto ni. Manipur gamah i mipih, i cipih, i laigui zomte gentheih haksatna sumpi don ma-in i vekpi in Pasian kiang kiko in thu ngen phot ni. Topan hong na kepbitsak ta hen. Topan suahtak nading lampi hong honsak ta hen. A liam a baite damna na ngah ta uh hen. Tua banah inn le lo a sum a mangte Pasian in ah a lamdang tak mah in ah thupha tawh hong dipsak kik ta hen. Ute naute, ei i suan i laigui zomte eimah in i huh kei leh, eimah in i dinpih kei leh, a dinpih ding dang om lo ahih manin Pasian in ei i khutte Pasian khut le bantang in hong zatsak dingin ka um hi. Itna khahkhia in ah, a masa in ah lungsim tawng panin deihsakna tawh thu ngetsak masa ni in ah, tua khit ciangin ah dente sumpi dong ta ni ka cih ciang a mai-ah pai un la hong khia ziahziah un. Vekpi in thu ngen ni. Halleluiah, Topa Pasian, India gam Manipur State sungah ka mipih, ka cipih, ka laigui zom, ka sanggam, ka unaute uh i gentheih tuakna, haksat tuakna, lungkham mangbatnate tuni na kiangah kong ko uh hi. Topa Pasian aw, na hehpihna khut hong zan inla, Topa, nangmah in amaute hong humbitsak ta in. A thu kikai awkte khempeuh hong phelkhiatsak inla, mite simmawhna le nuainatna panin amaute hong suaktasak ta in. India kumpi le vaihawm thuneite mai-ah maipha hong piaksak ngiat inla, amau suahtak nading lampi hoih khat, thu hoih khat a kikhun theih nadingin zong hong hehpihsak ta in. Pa Pasian aw, nangmah pilna, nangmah vangliatna tawh kidim a ka mipihte uh hong gupsak ta in. Nangmah min ka lawh nading uh a ka lam uh biakbukte zong hong kisuksiatsak khin ta hi. Topa, nangmah in hong hehpih ta in. Simmawh thuak, nuainat thuak na tate hong honkhia ta in. Na vanglian khut hong zan inla, na hotkhiatna hong musak ta in. Thupha hong piaksak ta in. Manipur gamah kilemna, daihna a manlangin piang henla, suahtakna lianpi ka minamte uh in hong ngah ta henla, nuamtak le suakta takin nangmah hong up, hong muan bangin hong biak, hong pai, hong phat theih nading un zong thupha hong piaksak ta in. A liam a baite tungah damna na tung ta hen. A siamangte, a innkuanpihte tungah, a dahkapte tungah na hehnepna thupha na tung ta hen. A sum a zante Pasian na thupha tawh hong thuksak kik ta in. Lungdam ung Topa, tuni ka thumkhopnate hong dawng ding ciang a, Manipur gam a om ka mipihte uh i haksatna hong honkhia ding hi teh ci-in umin muangin, vanglian Topa Jesu min tawh thu ngenin na khut siangtho sungah kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Khai leh sumdonna nei ni in ah, a mai-ah pai ziahziah unla, sumpi hong khia unla, i veina dandanin Topa kiangah ap ding hi hang. I khaicite itna khaici hi ding a, po ding a, i sanggamte in noptuamna na nei ding uh hi. Halleluiah. Love each other, one another. Love each other in the way that I have loved you. Walk together, and whatever comes, love each other in the way that I have loved you. Love each other. Lungdam ei. Tuni-a itna khaici tuhnate Manipur gam ah mah hi. I mipi, i cipih, i sanggam laigui zomten noptuamna in na ngah ta uh hen. Damna in na ngah uh hen la, gualzawhna, Pasian ompihna, kilatna in na ngah ta uh hen. Inah i pawlpi sungah hih bang hunte lungsim takpi tawh itna khahkhia, phalna citna tawh a piakhia tawntung pawlpi mite vive i hih manin Topan thupha hong pia ta hen. Ken khatvei lungdam ko lai ning in tua tawh hih hun mansak ni. Topa Pasian, ka sanggam mite uh Manipur gamah gentheih haksatna, simmawhna, minam kideidanna na na ngah kha uh a, tua hangin sisan naisan luanna, sihna manna, inn halthuakna, biakinn halthuakna kipan hawlkhiatna cih tuamtuamte na thuak uh inah mulkimuai ka sa mahmah uh a, Topa Pasian, ka hehpih mahmah uh hi. Hih teng panin nang a dingin a nai a gamla om lo ahih manin itna ka khahkhia uh hi. Jesu min tawh hih ka itna khahkhiatna uh Manipur gam a mah i ka suahpihte tungah na na tung ta hen. Ka laigui zomte kiang uah na na tung ta hen la, na itna khualum ngahna na nei ta uh hen. Thupha na sang ta uh hen. A liam a baite damna in na ngah ta uh hen la, lungsim kitamzana lungleng khuangaite lungsimte na khoih damsak ta in. A lungleng khuangai lungzuangte a dingin hehnepna nei ta hen la, supna zatna a thuak tuamtuamte a dingin na thupha muhlawhna na nei ta uh hen. Pongmoh lum nga le ngasa tawn nih a pungsak Topa, a kisam zahzah vak phitphetin seng 10 le seng 2 a valsak thei pa, zani tuni a tawntung a kikhial lo Jesu Topa, na khut sungah kong ap uh hi. Hih ka itna khaicite uh thupha hong piaksak inla, ka sanggam mite a dingin ah a kisam zahzah in ah na pung na khangsak inla, na minthanna na kilangsak ta in. Topa Jesu min tawh minthanna pia in na khut sungah hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Na na kaikhawm kik vua leh i sumbawmte. Lungdam hang ei. I laizomte a ding i piakkhiatna tungtawnin Topan a pia mimal kim tungah zong thupha hong piaksak hen lan, a tuntunna thupha na hi ta hen o.